Di dog dem. Yeah, dog. Di dog dem. Yo, if this fuck up again, I'm gonna dig you up. When this was the beat, you don't gotta force it. I just been shopping, I think I need more. These niggas my sons, but I still got abortions. I've been finesse till I came up a fortune. I can't stop till I'm back in the portion. Married to money, we never divorced. Catch him by himself, he gon' call reinforcements. What's up, YouTube? Yuh done know your boy Ron Great back here with another video. And Rick the Great, AKA Immortal Gyal Dem. God, check out my Vevo. So yuh done know seh, yo, a three YouTuber go inna di video. We a go prank Jaheim So Saucy. A long time, yo, we nuh meet up or nothing. Him deh out deh a wait pon we right now, and a wonder which part we deh, but camera deh round a one part, and we a go prank him right now. Yeah. So we a go go fi him. We a go fi him. You see me? So, man, yuh know, get this amount to 1K. Get mi to 3K, yuh done know di vibes. Just like, literally just, what, di 500, like, 1 week now, 520. We get di community tab, we get it this morning. Yeah. We love di growth, we love di growth, yuh see mi? We love di growth. Hard work, yuh see it? So, we a get him and then soon after that. So, yeah, Jaheim, so, yuh done know. Yuh never vlog or nothing? No. Yeah? Nigga, wait for. Oh. So yo, wah gwaan people, welcome back to my channel. Basically, in today's video, supporters dem ask mi a question and mi a go answer dem. Yuh see mi, so we have Ron the Great, yuh done know di vibes. Great the Great, I never lie. Yeah, so I get straight inna di video. A first time see dem man yah pon Jaheim channel, so. Yeah, yeah, yeah. First time him a come pon mi channel. Why? First time, no, forward, yeah. Yuh see mi? So channel now. And just subscribe to di channel. Yeah. Never link, link dem inna di description. Yeah. First question seh, if yuh single and if not, who yuh deh with? Oh, dat di ting seh? Yuh kinda inna a relationship, yuh see? Situationship. Brother, sister alone deh inna a relationship. No, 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 don't say that, no. Dem have sex. About 10 a dem. No, no. Yeah. This bridge not all of So much girlfriend did that? Oh, mi tell yuh something. No, yeah, man, alright. Yeah, dat mek it stay so. All of dem. Well, no, mi nuh member, mi nuh member. Yo, yo, cut this, dog. Mi nuh like how it happen. Yeah. Vibe just, yeah, dog, dog. Yuh a bore up di video, brother. Me? Me? What mi fi do? Seh what mi do there. Man seh, yeah. Yuh a bore up di video, brother. Oh. Like, mi tell him now. Mi? Don't put mi face like this. No stop di ting, brother, but yuh can cut it up, but yuh a bore up di video, dog. So what yuh mean? Active up di video, brother. Ah, yeah, yuh ask question then. Yuh, a your video, brother, we a talk about. Nigga, yuh have di foolishness, yuh know. We a talk about dem. Brother, di man a bore up di video, brother. Oh. Yuh. Oh. Oh, yuh ask question, brother, yuh a bore. Yo, Rick, tell, yo, yuh feel di vibes? Don't put mi face like this. Yuh feel di vibes, brother? Yuh feel di other guy, yuh feel di fuck it up. Oh, mi, brother, Jaheim a fuck up di video. A some still that mi nuh active, dog, like unu, dog. Yuh see mi? And yuh right now. Brother, di man nah ask question dem good, brother. Di man, yuh see, yo, if di people dem pon di camera, dog. So yuh seh, Rick, come do your video, dog. Weh yuh want to troll him pon him own a video? Nigga. Something like, no, mi nah seh dat, yuh know, bro, but, like, di man nah active up him video, dog. He just, we have stop di video for, yuh can cut it out. Yeah, I cut it. But, like, bro, no. Yeah, yeah, mi see di video, dog. Alright, scrap this, come do it, come start over. Di dog dem. Yeah, dog. Di dog dem. Yo, if this fuck up again, mi a dig yuh up. General, dog. Yo, feel di vibes, dog. Nah, tell me that. Yo, Rick, come here today, dog. No, yeah. Yeah, dog, yeah, yeah. But a true mi a tell, dog. Nobody come fi get a video. A true mi a tell yuh. It's an argument here, try start over, dog. Brother, we a go. Be here first, dog. My phone, no, my phone deh nuh charge. That's why mi seh we could do yours first. Yeah, give me some of that, dog. Yes, sir. Man. You good, bro? No, bro, but yuh ask di question dem, brother, like, yuh know, dem vibes there. Mi a stay like unu dog. Mi a little boy dog. That big man. Dog, but like, yo, yuh can't name up, if yuh a deh pon YouTube, yuh can't name up, yuh can't name up so, bredda. Yuh haffi act better than that, dog. So yuh tell di man seh yuh nuh like him personality. Mi nuh like him own personality, bredda. That guy try fi seh. Yuh fuck man. Bredda, but I just want man vibes, dog. Yuh haffi be active. Bredda, yuh have that man blood, dog. Memba, yuh know, weh yuh do, weh him do, and weh mi do. We do things different, yuh know. True. Yuh see mi? But him, bredda, him haffi, yo, him can't act so, yuh know, dog. Him haffi act better than that. Oh, you. Jaheim, man deh so style, yuh nah style him back. No, no time fi that, dog. All mi seh, fuck it, dog. Dog, fuck mi. Yeah, we like that, my brother. It's a prank, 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 it's a prank. It's a prank, it's a prank, it's a prank. It's a prank, it's a prank. Yo. They don't want to see this, no. Big Sugar guy, it's a prank. Yo, yo, di man big, di man big, yo, yo. Yuh easy vex wid dat dog. Yo. Yo. I hear video, police, I hear video. I him prank, yo, di man plan this 2 months ago. Di man plan this in December. Di man plan this in December. Ja, weh yuh think, yo, mi did a tek so long fi come up, bredda? Yo, we a try put camera somewhere, dog. Yeah, we deh, bro. We a seh, yo, want mi fi record from back. Big man thing, yuh know. Yeah, but di vibes broke easy, yuh know. Bredda, mi see di man, yo, how di man mood change and mi seh, yo, mi feel like mi waan cut it, dog. Oh, man. Yo, yeah, yuh nuh realize seh when man tell mi I can dig myself. Yeah. Anyone here fish there? Ah, yo, yuh waan do back over every day, dog? Yeah, come on. Ah. Alright, so yo. Weh yuh deh? Weh yuh deh, sir? Come here, blood. Alright, bro, so want to like up di video, subscribe. Subscribe to this man, yeah. Subscribe to Jaheim So Saucy, yo. Yeah, yeah, people get prank, yuh see mi? Come. Man, but him waan dig. Yo, so. Come. Yuh done Miranda Great, always come wid di hot banger dem, so peace out. When this was the beat, you don't gotta force it. I just been shopping, I think I need more. These niggas my sons, but I still got abortions. I've been finesse till I came up a fortune. I can't stop till I'm back in the portion. Married to money, we never divorced. Catch him by himself, he gon' call reinforcements.